Y llynedd, fe wnaethon ni ymateb i dros 36,000 o digwyddiadau. Ein bod ni'n gobeithio na bydd byth angen i chi ein ffonio ni. Os da'r adeg hwnnw, rydym ni eisiau bod mewn sefyllfa lle gallwch gwneud ei gorau glas i chi. Mae ein cynllun gwella blynyddol yn amnelu popeth a gyflawnwm gennym yn 2024 i 2025. Ar hyn rydym yn bwriadu gwneud yn 2026-2027. Eleni rydym yn canolbwyntio ar 8 maes allweddol i gryfhau'r gwasanaeth a darparwn ni. Rydym eisiau clywed gennych chi. Mae eich adborth yn helpu i ni wella. Ewch i'r wefan i darllen y cynllun. Rydym ni hefyd wedi creu fersiwn hawdd i'w deall i wneud mor hygyrch a posib. Ar ôl i chi cymryd gip arno, llenwch yr arolwg i helpu ni cadw Cymru'n ddiogel. Achos os bydd angen i chi ffonio ni rwydro, bydd eich adborth wedi helpu i llunio'r gwasanaeth a gewch chi. Lleisiwch eich barn, helpwch i ni wella. Gyda'n gilydd, rydym yn adeiladu Cymru diogelach.